Pèkkèran. Korang nyarè ana' sè daftar Al-Miftah. Enjâ' apa, enjâ' lu la, ko' ca'na mondhuk. Ko' dhâddhi orèng amolja. Dâ' emma tang kanca, ko' iyâ. Apa kèng nemmo la na'-kana'. Ko' ta' lemes kakè, yâ. Sapa sè nolak Miftah, yâ? Masa pas matè bunto' satèya, yâ? Enjâ' dâ' emma tang kanca, yâ. Kèng nemmo, yâ. Kètab la lotto', èbukka' malolo. Èajhâr, hafal la. Hafal halaman. Ko' anca dâ' emma, yâ. Adhu, Ka. Ko' buru abâli langsung gitu, Ka Ustad. Sala pèkkèran bânnya', sala ta' pernah. Buru abâli langsung turun èbèrri' tugas. Ustad, Ustad. Sapa sè nolak Miftah, yâ? Soro nyarè na'-kana' nolak Miftah. Kètab la lotto', ta' 5 taon, Bos. Hafal bi' halaman. Kencang, pakai kencang. Kah, nya'-nya' dulu pèkkèran. Woi, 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 woi. Nah, nah, nah. Hei! Apa, Bang? Woi, woi, woi. Ada apa ngolok-ngolok sih, Bang? Ko' èpèkkèran, wo. Sè pèkkèran siapa? Sè buru abâli lagi pèkkèran. Bentar, ya. Sè kemma? Ustad. Oh, soro nyarè ana' Miftah, ro. Iyâ. Nemmo, Bang. Mon ko' nemmo, la. Nemmo sakalè. Dâremma, Jeng, Bang? Jârèya bârâmma? Anu. Target Ustad 120. Engko' 617, korang katellu. Bân nemmo, la. Bân bânnya', nanti tan tonggal. Bârâmma jâ' lakona terakhir, la. Bân tadi na'-kana' kamar, ya, sè baru masuk dia. Arapa jâ' ini? Mbah. Engko' bâdâ è kamar. Bârâmpa, yâ? Katellu. Wah, jârèya pas mayu. Tao tanya'aghi, wi. Ya, mayu, Lè'. Mayu tanya'aghi. Tapè nyaman. Wih, nyaman. Sering la, sering la tunggu dulu, Mas, tak ngecek kan, tak nyaman. Iyâ. Cokop, tapè. Cokop, Mam, janda Rahmat 120. Ko' korang katellu, kira. Kan mayu. Tapi kemarin tuh kena kok tanda kemarin tuh. Ayo, mayu, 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 mayu. Ta' nalè Rifki, bâ'na? Ta' tao, yâ, molaè ghellâ' adâ' è kamar. Dâ' emma bhâi ra, yâ. Tao. Malèlèng malolo ghellâ'. Ta' pernah è kamar molaè ghellâ'. Paham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Dâri dâ' emma bhâi. Ma' la ghellâ' ma' ta' dhuli kennal, yâ. Ko' dikerrèng mèrèng, ma' dikerrèng nga' sè bosan. Yâ, yâ, Ustad, ko' apa yang soro Miftah, Miftah, yâ? Sè belajar sè mudu kita tao. Wila, soro Miftah, ko' ta'. Tapè, menjadi Ustad, nyaman aku gampang. Èkasih jhâ' tao maca kitab. Yâ, nyaman mon ngajhi. Arapa nyoba bhâi kadhâ' ghi'? Ta' sara tapè, Ken. Mon sara, ko' sambut ko' ngalor. Sara, lesso sara, ko'. Ikan jârèya adâ', Li. Iyâ, nyaman mon sè tao. Ta' tao mon pèkkèrra kèya ngari, la, dâ'-mandâ'. Mau polè nyoba kadhâ' bhâi, mayu. Tao polè, la. Tao, Ustad ngoca' dâ' enna' marèna. A few inches later, 2 hours later. Kamar apa semma' ka masjid? Ko' jhâu ka masjid. Makanya ko' jhâu. Bangun ra polè kamar. Iyâ, bhender. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم. Èngghi, pernah. Benar. Oh, pernah, èman. Kaulâ pon lastarè abâlâ ka nèka, ka Rifki. Cè' Nurul Miftah la mantan. Tapè sampèyan sanggup, Nurul Miftah? Nèka bulâ nang ana'-ana', èngghi, Jan. Noro', Jan. Bân bi' ya? Ghi noro' jhughân ana', Bun. Sara ghâmpang mon noro' èjhâlânaghi. Enten ghâmpang. Enten. Bârâmma mon pelajaran enga' Miftah? Bân kaulâ enga' sè ta' paham. Oh, lebih jelas tanya ka Ustaz Imam, Kak. Karena kaulâ pon lastarè jhâlânaghi, pon. Lebih jelas tanya ka Ustaz Imam. Mon Miftah, ya, apa ghâmpang. Coba, coba. Ini apa ghâmpang? Coba è dâlem, cè' ko bârna-bârna. Buka, koteng gue ya, è dâlem. Bagus, bagus. Ma' warna-warni, ya, Tat. Merah, ijo, biru, ya. Iyâ, nèka mèn diajar mèn ta' bosen. Mon nèro sè laèn kan bosen. Nga' novel karo, udah bernan-bernan, nga' tulisan malolo. Apa, Ma'? Kitab napa, Ma', nga' tabungan, ya? Nèka? Oke. Bâ, nèka kitab tabungan, Lè'. Napa? Nèka nyanyian, embiyan mon serbek, lempo, angko nèka dhâggi' anyanyi. Nèka pon ringkasan. Dhâddhi kabbhi pelajaranna ghânèka èringkas pon bâdâ kanjâ, bâdâ laguna. Nyanyi nga' samangkèn-mangkènan, ghu nyanyi lagi. Wah, mending nga' mangkèn, mangkèn Zidanan, yan. Ka' jaman now. Kita enga' lagu mangkènan, Lè'. Nèka lagu-lagu lambu'en, nga' tegar. Kèng jhubâ', kèng. Lebur, ya? Bo, lebur ghâllu. Sampai apa, li-ghuli ro bâdâ nangis. Coba bân noro'. Noro' bârâmma tolos. Bârâmma? Ki mon ngat. Noro' ghulâ, bân. Ma' mesti tertarik ya lebur, Mas, ya. Oh, kok lebur nèka korang bân ongko ya, no. Setengah tahun bân onèng maca kitab, kok korang bân ongko. Pas setahun, setengah tahun onèng maca kitab, kok. Oke. Ampon èjelassaghi sareng Ustaz Imam. Oke, Ustaz. Ghi mon pendaftaranna karo sanapa, Tad? Biayana? Ghi mon biayana, Lè', ta' dâ' pacol sapè, 350. Mèyan jhâ' mandeng rega, jhâ' mandeng larang otabâ modâ. Toro'è, èngghi. Èngghi. Bâ, Ni Nurul Fatah sanapa taon bâdâ Al Miftah, Tad? Abit, Lè'. Al Miftah nèka Ni Nurul Fatah abit, pon. Cè' rèng ru-ghuruwân bânnya' sè ambu nèka. Ghi embiyan nèka sè nerrossaghi, mon pas mon embiyan nerrossaghi sèra. Ghi, terrossaghi, èman. Bârâmma, Tad, tako' sara, Ustaz. Cè' kitab sèttong bi' sara pas nèka, para' sè mabigi sèttong, duwâ', pa', tambâ kitab sè rajin apa polè, ngèn ka sè potè sè rajin. Ta' onèng ghulâ, tako' ta' onèng ghulâ sè noro'a. Bâ, ghi sobung rèng ta' onèng, Lè', mon ghi' ajhâr. Pon lakonè. Hèngan nèka pangghâmpang, pèra' abâssana sara. Coba pon lakonè. Hèngan ta' èlakonè ghâllu, yèn. Jangan menyerah sebelum dicoba, yèn. Sampèyan kan pon abit noro' Al Miftah, ya. Mon pangalaman-pangalamanna noro' Al Miftah karo nga' napa, Tad? Napa lebbi ghâmpang napa dâri kitab-kitab sè laèn? Ghi mon can kaulâ, Lè'. Ghi nèka lebbi ghâmpangan, la. Ghi padâ bhâi bân kitab-kitab sè nahu sè laèn, karo. Ghi nèka ngala' dâri rangkuman nahu sè tatello' ghârowa. Imriti, Alfiyah, Jurumiyah. Nèka bâdâ kabbhi pon kanja pon èrangkum. Kan nyaman ghi ngajhi. Noro' apa? Mayu. Mayu la, mon kèra nyaman la. Mayu la. Ollè ku ayah dissa di madrasah, belum ollè, kok suruh macaan, gua ta' tao jâ. Maca kitab kuning. Bisa nemmo la, ku ayah tenggen-tenggenan di emba maca khotbah di rumah. Mulai kerana mar mayu noro' ghi' la. Ini mayu, noro' bân. Ini mayu la, daftar langsung, Ustaz. Ini Ustaz daftar la. Nak la nang la jalan-jalan ayo. Orang mana kan ada kabbhi. Daftar lagi kabbhi, iya. Iya. Enggak, Ki. Oke. Oke, pon mon tolos. Kaulâ kassa' akadhi dulu. Iyâ, yang lagi nggak koordinator Al Miftah, Tad Ahmad Kaisang, ya. Oke. Kaulâ kassa'. Assalamualaikum. Salam. Bâ, udah kita punya cecet, Bang. Nang ghulâ bâgiyân bulâ, ya. Udah, Mas, ada daftar. Kurang lima. Iya, Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, samangkèn sampèyan nèka pon èdaftarraghi sareng Ustaz Imam Bri ka koordinator Al-Miftah, Ustaz Ahmad. Dhâddhi sampèyan obângnga pakompol ka ghulâ dhâggi'. Ghi. Dhâggi' kètab-kètab apa ka ghulâ dhâggi'. Dhâggi' bilâ pon noro' Al-Miftah, jhâ' rang-kèrang maso', pabhâjheng ghi', èman. Mon fatah nèka malè bhâghus. Kèra pon ghulâ kasang ghi, nabângnga Ustaz Imam. Sambi anu, abâlâ obângnga dhâggi' polè. Ghi. Ghi, pon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bârâmma pèssèna kan? Bâdâ jâ' dâ. Bâdâ, mayu langsung makompol Ustaz pèssèna. Namun pèssèna bâdâ kok ta' kok sè kamaja, kok anu, apa la? Oke, bener. Bânnya' sè èbelli aku lè kok. Bâ'na bâdâ? Engko' abâlâ ka rèng towa ghâllu tako' ta' èbâghi kok. Yah, ta' èbâghi ya, jhâ' rèng towana. Bâdâ ngarè', bâdâ èbâghi jhâ' rèng towana. Bâdâ noro' Al-Miftah. Tako' ta' èbâghi. Bârâmma, Mas? Iyâ, iyâ la, dinang kok bâlâ mènta pèssèna ka rèng towa. Iyâ la. Anu, Mar, mayu la, siapaghi pèssèna, mayu, entar Ustaz bâghi pèssèna, Mas. Masa misan mayu, apa? Mayu la, langsung daftar ka Ustaz. Bisa, è kantor. Emang iya, mayu. Yuk.